and my father Michael. And it was a very touching scene in that they said their farewells and he stood to attention and saluted them as they left. So that was the memory they had of him when they were going out. He seemed perfectly calm and showed no fear of dying. He was proud to die for his country. Why they chose the 1st of November for the hanging, I don't know. People came up to Mountjoy, they were free from work because it was the All Saints' Day, and there were something like 5,000 outside the prison praying for him. Kevin believed firmly that the country should be independent of Britain, and eventually he proved it by giving his life for that belief. Collins spent the night weeping and vowing that there would be no more lonely scaffolds, that Kevin's would be the last. Níor coilíniú geallúint Uí Choileáin. Níorbh é croch uaigneach Kevin Barry an bású deiridh. Laistigh de 5 mhí Patrick Moran agus Thomas Whelan i mBarraithe Dhomhnach na Fola. Ar an t-aonú lá fichead Samhain 1920, ar a 9 ar maidin, mharaigh gunnadóirí Mícheál Ó Coileáin darar déag de rúnseirbhís na Breataine ag láthair éagsúla ar fud na cathrach. Thit beirt auxiliary san eachtraíocht céanna. Buille marfach do ghréasán faisnéise na Breataine. An tráthnóna sin, bhris buíon dúchrónach isteach ar chluiche idir Bhaile Átha Cliath agus Tiobraid Árann i bPáirc an Chrócaigh. Scaoil siad gunnaí. Fágadh ceathrar déag marbh. Just as the match had started, British soldiers came in through the gate down by the railway end. 10 or 20 minutes later, the Black and Tans arrived down, and they came in by the Royal Canal end. And as they arrived at the Royal Canal end, for some reason or other, they started firing in on the crowd. The firing was all over in about 4 to 5 minutes. Go gairid ina dhiaidh, gabhadh Thomas Whelan, fear óg gan ach an dá bhliain fichead aige. Thomas Whelan was born in Gortramach. It's about 2 miles from Clifton on the Sky Road. He had 9 brothers and 3 sisters. He was about middle way in the family, I think. He was a good-looking fellow, and happy-go-lucky and jolly, and a good singer. Fear cráifeach. Bhí Thomas fostaí ag an sagart áitiúil an Monsignor McAlpine. Chláraigh sé le cumann Sinn Féin sa gClochán agus é 18 mbliain d'aois. Go gairid ina dhiaidh sin thug sé aghaidh ar Bhaile Átha Cliath. Thóg sé lóistín sa Rinn agus níorbh fhada go raibh post aige i stáisiún traenach Broadstone. After the shooting of the special agents on Sunday morning, the British were going to make sure that there was somebody who was going to pay for that, so he was just one of the unlucky ones. He was picked up on his way home from Mass some days after Bloody Sunday, and there was a general roundup by British forces. He spent 10 days in Ballykinler and then he was moved to Kilmainham. He spent most of his time in jail in Kilmainham. I gCill Mhaighneáin, thart faoin am seo, bhí Paddy Moran ag fanacht a thriail freisin, 2 bhliain 30 aige. Tógadh é i gCrois an Átha, Contae Ros Comáin, duine as clann aonar déag. I 1911, chuaigh sé go Baile Átha Cliath agus d'oibrigh i teach tábhairne Doyle's ar feadh na bliantaí. Is dócha go raibh sé san IRB go luath nuair a chuaigh sé go Baile Átha Cliath. Bhí sé le Tomás Mac Donagh agus Seán Mac Bríde i Monarchan Jacob 1916. Cuireadh i prison é lena lán daoine eile sa Bhreatain ansin agus cuireadh an-fháilte roimhe nuair a tháinig sé ar ais. Ní fada a d'fhan Paddy i gCrois an Átha. D'fhill sé ar Bhaile Átha Cliath agus saol gníomhach an Óglaigh. Sar i bhfad ba chaptaen é, an rang airm b'airde den deichniúr. Bhí sé an-ghnóthach, go háirithe leis an lucht oibre, agus bhí sé ina bhall den cheardchumann Grocers and Vintners, agus nuair a cuireadh chun báis é, bhí sé ina uachtarán ar an ghrúpa sin. Cúpla lá ina dhiaidh Domhnach na Fola gabhadh é agus tógadh go Arbour Hill é. I gCnoc an Arbair, chuir Paddy dearbhú neamhchiontachta amach faoi cheilt ar a bhóna léine sa níochán. Of course I can prove I was miles away, but let them see their folly out. Bhí conspóid ag baint leis an mbealach a aithníodh Moran agus Whelan. Tógadh na finnéithe, saighdiúirí in arm na Breataine, timpeall na bpríosún éagsúla ina raibh líon mór fear le chéile, iad uilig faoi amhras go raibh baint acu leis an ngluaiseacht. Is ar éigean a bheifeá ag súil le toradh cothrom. Tar éis an aitheantais, tógadh Moran go dtí Cill Mhaighneáin. Bhí sé neamhchiontach agus cheap sé nach mbeadh siad in ann é a choinneáil agus go mbeadh sé amach arís ag an Nollaig ach ní mar sin a tharla. Le scéala gabhála, tháinig máthair Whelan Jep Ritchie go Bleá Cliath. Níor fhill sí abhaile gur crochadh a mac. She made a huge impression on everyone apparently by her courage. She was really like a character out of John Millington Synge with her Connemara shawl and that side of nationalist Dublin, Maud Gonne and company, sort of wrapped themselves round her in a way. Ar an 13ú lá Feabhra bhí éalú beartaithe ag Paddy Moran, Earnán Ó Máille agus Frank Teeling, fear a ciontaíodh as eachtraíocht Dhomhnach na Fola. Ar an gcéad iarracht, bhain siad miongheata amach. Theip ar na ngearrthóir, áfach, agus chúlaigh siad chun triail eile a bhaint as an oíche dár gcionn. Tá leagan éagsúla ar an gcuid eile den scéal. D'fhan Moran an dara oíche agus d'imigh Simon Ó Donnaile, beart as ar íoc Moran go daor. Chuir Pádraig Ó Móráin coirm cheoil beag ar bun conas go mbeadh seans ag an triúr eile éalú. Ar an gcéad lá Feabhra, bhí Thomas ar dhuine den cheathrar a cúisíodh i ndúnmharú an Chaptaein Baggaley ag Sráid Bhagóid Íochtarach. B'é Michael Noack, Giúdach, aturnae Mhichíl Uí Choileáin, an fear a chosain Whelan. Sular thosaigh an chúirt airm, goideadh páipéirí na trialach ó oifigí Noack ag fórsaí na Corónach. Rinne Barra na hÉireann gearán tréan. Níor tugadh aon chluas dóibh. Thosaigh an chúirt airm in Halla na Cathrach, suíomh nua dá leithéid. Ceann de na rudaí a bhí míshásúil faoi chás Thomas Whelan ná an t-oifigeach a bhí ag tabhairt fianaise ina aghaidh agus an t-aon fianaise a bhí ina aghaidh, bhí eisean tar éis fianaise a thabhairt i gcás James Boyce agus bhí sé mícheart faoi sin agus glacadh lena fianaise sa chás seo. Ar fhianaise an fhinné sin amháin daoradh Whelan chun báis. Mhóid sé gur ar Aifreann a bhí sé an mhaidin sin le Cuallacht na Rinne. Dá mhéid í mar pheaca dúnmharú, ba mheasa dó féin ar fad é, dar leis, Dia a úsáid mar scíth chosanta. Ba Óglach é Thomas ach seans nár ghlac sé arm riamh. Roinn fear cillín leis i gCnoc an Arbair. Deir seisean go raibh leisce ar Whelan Óglach ceart a thabhairt air féin, níor scaoil sé urchar riamh. Ach bhí seans anois ann go sabhálfadh a bhás féin ar an gcroch Óglach oilte don gcogaíocht. Fear idéalaíoch a bhí ann a sheas lena onóir. There was definitely a sense in that generation that what they were fighting for was a social revolution. I think that was intimately bound up with the dream of the Republic. An lá tar éis an éalú i gCill Mhaighneáin, ní nach ionadh droch-atmaisféar nuair a thoisigh triail airm Mhoran i Halla na Cathrach. Cuireadh ina leith dúnmharú an Lieutenant Ames, gníomhaire speisialta ag Sráid an Mhóta, Domhnach na Fola. An maidin sin chuaigh sé ar Aifreann ag 8 a chlog i Carraig Dubh. Chas cailín, grá geal a bhí aige is dócha, air agus shiúil siad abhaile le chéile. Chuaigh sé chun an chéad tram a fháil go dtí an chathair agus chuaigh sé go dtí an cruinniú Grocers and Vintners ina dhiaidh sin agus bhí 19 duine a chruthaigh an t-alibi sin. Bhí finnéithe aige a rá nach raibh sé san áit sin ag an am sin. Iarbhall d'Arm Shasana agus ball den Chumann Giúdach in Éirinn agus rudaí mar sin. Agus cén fáth go dtiocfadh na daoine seo go léir chun a rá go bhfaca siad an fear seo? Ar na cúinsí sin bhí an slí inar roghnaíodh Moran agus an slí inar cuireadh an cás os comhair na cúirte, ní raibh sé sásúil. Bhí seasamh ag Pádraig Ó Móráin, is dócha mar go raibh sé ina uachtarán ar an gceardchumann. agus chuir siad teileagram chuig Lloyd George ach ní dhearna sé aon difríocht. Everyone who met Uncle Tommy during that period was deeply impressed by his sense of chivalry, I suppose. That impression was such that the man who guarded him, the auxiliary.